Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех ертсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ялта хулинче халӑхсен хушшинче экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Крым ҫурутравне Чӑваш Ен сумлӑ делегацийӗ кайнӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Форум пынӑ вӑхӑтра икӗ республика ертӳҫисем Михаил Игнатьевпа Сергей Аксенин Крым тата Чӑваш Ен 2014 ҫулта йышӑннӑ килӗшӳ еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ сферӑри ыйтусем тавра канашларӗҫ. 2018-мӗш, 2020-мӗш ҫулсем валли палӑртнӑ тӗллевсене тишкерчӗҫ. Аса илтерем, Ялтӑри экономика форумӗ виҫӗ куна пырать. Крым ҫурутравӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫулҫӳрев пирки тӗплӗнрех хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Малалла Чӑваш Ен ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнса ӗҫлени пирки. Ку эрнере тата темиҫе пӗлтерӗшлӗ тӗлпулу пулса иртрӗ. Пирӗн республика Саксони ҫӗрӗпе туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелет. Чӑваш Республикин делегацийӗ Германире ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Пӗтӗмлетӳсене правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксемпе пирӗн телекурава регионти экономика министрӗ тивӗҫтернӗ. Саксонире чӑвашсене машина кӑларакан производствӑпа паллаштарнӑ. Чӑвашсем валли Германире тулли ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Пирӗн республикӑри делегацие вун-вун завод ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ, ӗҫлӗ калаҫусемпе проектсен презентацийӗ иртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юнкун Шупашкарта Хусанти Китай Халӑх Республикин тӗп консулӗпе У Инцинпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӗсем суту-илӳпе экономика енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Хӑна чи малтанах республикӑна ертсе пыракансем хӑйне тата ӗҫтешӗсене тарават йышӑннӑшӑн тав турӗ. Икӗ республикӑн туслӑ ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес енӗпе Михаил Игнатьев курӑмлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Сӑмах май, Китайпа Раҫҫей хушшинчи туслӑх юлашки ҫулсенче ҫирӗпленсех пырать. Ҫакна пӗлтӗр икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ виҫӗмҫулхинчен 20% таран ӳсни те аван ҫирӗплетет. Ял хуҫалӑх енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те кӑҫалхи кӑтартусене пысӑклатма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейрен Китая 3 миллиард долларлӑх ял хуҫалӑх продукцийӗ ӑсатнӑ. Сӳтсе явмалли, пӗрле тума палӑртнӑ ӗҫсем татах та нумай. Ҫавна кура енсем Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче часах тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑн. Анчах хитрелӗхпе пӗрлех этеме пурӑнма хӑтлӑх та кирлӗ-ҫке. Хальлӗхе вара йӑлӑм илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пултарать. Газ ҫукки ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассине те чарса тӑрать. Кӑҫал Сосновка поселокне кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Епле майпа иккенне Елизавета Зайцева корреспондент уҫӑмлатать. Регионти строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, Атӑл леш енче ӗҫсене икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗш тапхӑрта 2018, 2020 ҫулсенче Атӑл леш енчи ялсемпе поселоксенчи социаллӑ объектсем патне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитермелле. 2021, 2030 ҫулсенче вара пурӑнмалли ҫуртсене кӑвак ҫулӑм кӗртессипе «Газпром» компани яваплӑ пулӗ. Тӗп хула администрацийӗ подряд организацине палӑртма уҫӑ аукцион ирттерессине пӗлтернӗ. Пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсен хакӗ 437 миллион тенкӗпе танлашать. Конкурсӑн пӗтӗмлетӳ ӗҫӗ ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ тӗлне хатӗр пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш енче пурӑнакансем патне кӑвак ҫулӑм илсе пырасси паянхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ку чи малтанах экономикӑна хӑват парать, инфратытӑма аталанма та пулӑшать, терӗ республика ертӳҫи. Газ кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама ятарлӑ штаб та йӗркелӗҫ. Йӑлӑмри картишсене хӑтлӑх кӗртесси те тимлӗхре. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа килӗшӳллӗн ача-пӑча лапамӗпе ҫулсене юсамалла, урамсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Ҫул-йӗр юсасси, парксемпе скверсене хӑтлӑх кӗртесси, ача-пӑча лапамӗсене хута ярасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси. Куншӑн пӗтӗмпех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑ. Унта тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Вӗсен кулленхи ӗҫне-хӗлне Олеся Русакова корреспондент тӗпчерӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн кунне ҫӗршывра улттӑмӗш ҫул ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ патшалӑх халӑха ҫывӑх пулса пысӑк та яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакансене хисепленине тепӗр хут ҫирӗплетет. Паян Чӑваш Енре 317 муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Вӗсен шутне ял-хула тӑрӑхӗсем, районсем тата хула округӗсем кӗреҫҫӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем, район пуҫлӑхӗсем, депутатсем. Пирӗн пӗр тӗллев – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси, пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси, пӗтӗм. Ҫынсем мӗнле ыйту пирӗн ума тӑратаҫҫӗ, ҫав ыйтусене татса парасси. Ял-хула тӑрӑхӗсене, районсене тата хула округӗсене пӗр тӗве пӗрлештерес тӗллевпе 2006-мӗш ҫулта Чӑваш Енре муниципалитетсен канашне йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма канаш пайташӗсем час-часах тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑвашсем уйрӑмах Алтай, Мордва, Мари, Пушкӑрт, Удмурт республикисемпе тата Волгоградпа Самар облаҫӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Тутарстанра, Мускавра Патшалӑх Думинче тата Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗнче пулса курнӑ. Ялсенче, хуласенче питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ юлашки ҫулсенче. Куратпӑр ӗнтӗ, инициативлӑ бюджетировани пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ йышӑннӑ указпа килӗшӳллӗ нумай ҫул эпир татса паман ыйтусене татса пама майсем тупрӑмӑр. Пирӗн ӗҫ тӑвакан органсем мӗн ӗҫленине аякран пӑхса тӑни мар, а хамӑрӑн та ҫав ӗҫсенче хамӑрӑн пуҫарулӑха кӑтарса, активлӑха кӑтартса хутшӑнасси. Муниципалитет йӗркеленӗвӗсенче паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Ертӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртессинчен пуҫласа ҫӗршыв президенчӗн суйлавне йӗркелесси таранах. Уйрӑмшарӑн мӗнпур ӗҫе тума пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа тӗрлӗ пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ муниципалитет йӗркеленӗвӗсем. Старостӑсем те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Халӑха тата муниципаллӑ влаҫа пӗрлештерме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ял старости, сӑмахран, уяв йӗркелеме те, тавралӑха тирпей-илем кӗртме те халӑха пуҫтарма пултарать. Вӑл тӑрӑшнипе ялта чиркӳ, автоҫул тата палӑк хута кайнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ. Паян вӑл чи лайӑх ял старости ята тивӗҫрӗ. Эпир ялта условисене ҫӗнетсе пырасшӑн, хитрелетсе пырасшӑн. Ҫамрӑксем ялта юлса ҫемье ҫавӑрма тӑрӑшчӗ тетпӗр, вӗсене валли условисем тӑватпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫланине, курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунине халӑх вӗсен ӗҫне хакласа ырӑ сӑмах калани, патшалӑх наградисемпе чыслани кӑтартса парать. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллисене ятран асӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем, муниципалитет тытӑмӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Паллах, вырӑнти пуҫлӑхсем нумай ыйтӑва татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах пур чухне те мехелӗ ҫитеймест. Хӑшне-пӗрне пурнӑҫлама республика шайне тухма тивет. Калӑпӑр, Патӑрьел районӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш вӑтам шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренни йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫак ҫитменлӗхе татса парасса ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсемпе ачасем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтупа вӗсем Михаил Игнатьев патне килчӗҫ. Республика ертӳҫи Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче халӑхпа тӗл пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи икӗ ача амӑшне Алевтина Михайловӑна пӗрремӗш вӑтам шкулта иккӗмӗш смена йӗркеленни пӑшӑрхантарать. Хӗллехи вӑхӑтра уйрӑмах кансӗртет вӑл. Пирӗн шкулта кӑҫал ачасен йышӗ питӗ нумай пулнипе иккӗмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑл йывӑр, ашшӗ-амӑшӗсене те йывӑр. Тахҫан иртнӗччӗ пирӗн Патӑрьелӗнче тахҫан ача сачӗ пулнӑ ҫурта шкула параҫҫӗ тенине. Вот эпир ашшӗ-амӑшӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем те, учительсем те пурте сире ыйтасшӑн ҫав ҫурта юсаса кӗҫӗн классем валли уйрӑм ҫурт тума вӗренмелли пулмасть-ши тесе питӗ шанасшӑн эсир пулӑшасса. Иксмен миҫе ача вӗрентӗн? 120 ача. 120 ача. Шкулӗпе 1100 ача. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва пӑхса тухнине пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫурта реконструкцилеме 69 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ. Кӑлтӑксем пулмасан Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пуҫламӑш классенче вӗренекенсем уйрӑм ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ терӗ. Николай Васильев Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пысӑках мар Хурапха ялӗнчен килнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру чиперех тет вӑл. Анчах та таса шывпа йывӑрлӑхсем пурри ял халӑхне пӑшӑрхантарать-мӗн. Ҫавӑнпа та паян чылайӑшӗ пусӑсемпе усӑ курать. Таса шыв программи пирӗн республикӑра давно пырать ӗнтӗ, но пирӗн халӑх та Хурапха ялӗсем ҫавна кӗтеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шыв пахалӑхӗнчен ҫын сывлӑхӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк ял-и, пӗчӗк-и пур ҫӗрте те ҫитес вӑхӑтра ку ыйтӑва татса памалла терӗ. Ҫынсем пурӑнаҫ пулсассӑн унта шывӗ те пулмалла, ҫулӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа сире мӗн шантарса каласшӑн? Паянхи куна проект-смета документацие туса пӗтернӗ. Унта аукционсене пирӗн бюджет укҫинчен яланах аукцион объявить тумалла. Как раз развитие, устойчивое развитие сельских территорий килекен укҫа-тенкӗ. Ҫавна май аукционӗнче чипер йӗркеллӗ подрядчик пулсассӑн. Кӑҫал хӗлле валли ноябрь уйӑхӗнче ӗҫне туса пӗтермелле. Етӗрне районӗнче инҫех мар вырнаҫнӑ Стрелецкинче тӗпленнисем ялта тротуар туса пама ыйтаҫҫӗ. Улатӑрсем сыватмӑш юсаса ҫӗнетессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев кашнине пулӑшма май тупма шантарчӗ. Чӑваш бройлерӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем татса паман ыйту пӗрре – ӗҫ укҫи илейменни. Ним тӑвайман енне вӗсем забастовка ирттерме шутланӑ. Хальхинче вӗсем хатӗр продукци тиенӗ автомобильсене предприятирен кӑларса яман. Аса илтеретпӗр, 2015-мӗш ҫултанпа асӑннӑ пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑруран тухса ҫитеймест. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама республика ертӳлӗхне те ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен пӗрлешӳ уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗнче шутланать. Нумай сахал чӑваш бройлерӗн 200 ытла ҫын умӗнчи парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Чылайӑшӗ пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнченпе ӗҫ укҫи илсе курман. Фабрикӑри ӗҫ-пуҫ япӑххи никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ертӳҫӗсем вӗҫӗмсӗр улшӑнаҫҫӗ, кӑткӑс лару-тӑру вара ҫав-ҫавах юлать. Паян чӑваш бройлерӗн харпӑрлӑхӗн 51 проценчӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ Александр Четвериков аллинче. Акцисен 49 проценчӗ Чӑваш Республикин шутланать. Ҫивӗч лару-тӑрӑва республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уҫӑмлатрӗ. Халӗ чӑваш бройлерӗ хӑйне парӑмлӑ организацисенчен 56 миллион тенкӗ шыраса илме суда тавӑҫ тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче чӑваш бройлер предприяти тунӑ килӗшӳсем уншӑн тӑкаклӑ пулса тухнӑ. Паян пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫирӗп сӑнаса тӑрать, ҫӗнӗ инвесторсем явӑҫтарма майсем шырать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 560 000 гектар ҫинче тӗш-тырӑпа пахча ҫимӗҫ акса лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 000 гектарӗ – ҫурхи культурӑсем. Республикӑри хирсенче ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Республикӑра ҫураки ирттерме пӗтӗмпе 51 пин ытла тонна вӑрлӑх хатӗрленӗ. Тӗш-тырӑ кӑҫал мӗнпур уйсен 53 процентне йышӑнӗ. Кӗрхи культурӑсем пирки кулянмалли ҫук. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем чиперех хӗл каҫнӑ. Ҫапла паянхи кун тӗлне 13 районта асӑннӑ культурӑсене апатлантарас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗтӗмпе ӑна 5000 гектар ҫинче туса ирттермелле. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, удобрени, техника тӗлӗшӗпе те ыйтусем пулмалла мар. Ҫӗрулми лаптӑкӗсене илес пулсан кӑҫал вӗсене ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫапла иккӗмӗш ҫӑкӑр мӗнпур лаптӑкӑн 5 процентне йышӑнӗ. Тӗшӗллӗх куккуруспа хӗвелҫаврӑнӑш лаптӑкӗсене вара чакарӗҫ. Ҫанталӑк паманран вӗсем пирӗн тӑрӑхра пулсах ҫитеймеҫҫӗ. Ака ӗҫӗсене пуҫлама мӗн кирлине пӗтӗмпех хатӗрлесе пӗтернӗ ӗнтӗ. Ҫанталӑк парсан тепӗр эрнерен хуҫалӑхсем хире ака-сухана тухӗҫ. Вӑл тӑрӑшнипе эпир паян тӑван чӗлхепе ирӗклӗн калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Сӑмахӑм чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлевич Яковлев пирки. Ҫитес эрнере ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Хальхинче Тутарстан тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче уяв иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те пулса курчӗ. Чӑваш Ен делегацине патриархӑн тӑван ялӗнче Кӑнна Кушкинче хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Тӑван халӑха ҫутта кӑларакан ентешсем уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсем хӑнана Тутарстанри ытти районсенчен те йыхравланӑ. Эпир вӑл вӗрентнипе пурӑнатпӑр. Вӑл питӗ лайӑх. Пире вӑл Иван Яковлевич Яковлев ҫул уҫса пачӗ тесен те юрать. Ҫавӑншӑн тав тӑвас килет ҫак вырӑна, вӑл ҫуралнӑ асамлӑ вырӑна. Иван Яковлев палӑкӗ умне чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ, музейпа, шкулпа паллашрӗҫ. Шкулти ал ӗҫӗсен куравне пӑхса тухрӗҫ. Ӗмӗре унӑн ӗҫӗсем пытсӑр эпир ӑна астуса хамӑр та ӗҫсем тӑвар. Малалла уяв Теччӗ хулине куҫрӗ. Теччӗ ҫӗрӗнче чӑваш, тутар, мордва, вырӑс халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ пӗр ҫемьери пек туслӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар хӑнисене тӑватӑ халӑх юрри-ташшипе, йӑли-йӗркипе кӗтсе илчӗҫ. Теччӗ районӗн культура ҫуртӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май Иван Яковлев еткерлӗхӗ паянхи тӗнче пурлӑхӗ ӑслӑлӑх практика конференци иртрӗ. Пӗрремӗш хут килсе чӑн та тӗлӗнтӗм. Хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе кунти тӑрӑхсем хӑйне май илӗртсе тӑраҫҫӗ. Урӑх ҫӗрте ун пекки ҫук. Паллах, ҫакӑн пекех вырӑнччӗ, хӑйне майлӑ вырӑн. Слакпуҫӗнчеччӗ Константин Иванов ялне ҫитсе килсен. Унта эпир хамӑра вӑй-хӑват илсе килтӗмӗр чӑвашпа ӗҫлеме. Кунта килсе эпир. Хамӑра валли тепӗр вӑй-хӑват илтӗмӗр паянхи кун. 170 ҫула халалланине паллӑ туса. Уява Теччӗ районӗнчи, Чӑваш Енри Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫлерӗҫ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнче вара Иван Яковлева халалласа ачасен ӑслӑлӑхпа пултарулӑх конференцийӗ йӗркелерӗҫ. Ӗҫ-пуҫ Аслӑ Аксу вӑтам шкулӗнче пулчӗ. Унта Тутарстанри шкулсенче ӑс пухакансемпе танах Чӑваш Енри Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Аксусем патне Шупашкарпа Хусантан килнӗ хӑнасем тата вырӑнти вӗрентекенсем ачасен пултарулӑхне тӑватӑ енӗпе хакларӗҫ. Иван Яковлева халалланӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсем, ҫамрӑк авторсем хайланӑ сӑвӑ-калав, ӳкерчӗксем тата ҫутта кӑлараканӑмӑр сӑнарне уҫса паракан инсценировкӑсем. Паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе чысларӗҫ. Чи пахи вара ачасем чӑваш улӑпӗн кун-ҫулне тата пархатарлӑ ӗҫӗсене лайӑх пӗлнине кӑтартрӗҫ. Тата тӑван чӗлхене хисепленине, юратнине уҫса пачӗҫ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче паллӑ тӑвакан чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ ӗҫсем ҫак кунсенче чылай пулса иртеҫҫӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче тахҫантанпах кӗтнӗ чӑвашсем кӗнекене пахаларӗҫ. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, культури, йӑли-йӗрки, историйӗ халӗ пӗр пухӑмра. Манӑн ӗҫтешсенчен унпа чӑн малтан Татьяна Раевская паллашма ӗлкӗрчӗ. Пӗр кӗнеке 20 автор, ҫиччӗре яхӑн страница ҫинче нухратпа виҫме ҫук пуянлӑх. Раҫҫей ӑслӑлӑх академийӗн «Халӑхсем тата культурӑсем» проекчӗпе кун ҫути курнӑ Чуваши кӗнеке тухасса гуманитари институтӗнче тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, вулакансем те тахҫантанпах кӗтнӗ. Авторсен ушкӑнӗн ертӳҫи Виталий Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн халӑх культурине уҫса паракан кӑсӑклӑ кӑларӑм паян наука ҫыннисемшӗн ҫеҫ мар, шкул ачисемпе студентсемшӗн те, ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсемшӗн те пуриншӗн те усӑллӑ пулать. Пӗлетӗр унта 260 иллюстраци. Ҫав шутра 115 тӗрлӗ тӗслӗ иллюстраци. Ҫавӑн пекех 1100 ытла кӗнеке ячӗсене кӳртнӗ списока. Глоссарий пур, глоссарий вӑл словарь тейӗпӗр, терминологи словарӗ. Унта ултҫӗр ытла сӑмах чӑваш терминӗсем, ак сӑмахран, мӗн япала туй вӑл, мӗн япала асамат кӗперӗ мифологире сӑмахран, мӗн япала вӑл, ну, киремет сӑмахран. Вот ҫавсене ӑнлантарса панисем вӗсенче пирӗн пур. 90-мӗш ҫулсенче хатӗрлеме пуҫланӑ Чуваши кӗнеке Раҫҫейри халӑхсем тата культурӑсем ярӑмра 27-мӗш. Унччен маларах вырӑссем, белоруссем, украинсем, тутарсем, пушкӑртсем тата ытти темиҫе халӑхпа паллаштаракан кӗнекесем тухнӑ иккен. Ну, эпир тахҫантах панӑ хамӑр дома Мускава леҫҫӗ. Ну, пока пирӗн пата черет ҫитиччен те тата иртсе кайрӗ вӑхӑт чылай. Ну вот эпир виҫӗм ҫул пире каларӗҫ, сирӗн пата черет ҫитнӗ, малтан пушкӑртсен домӗ тухрӗ те, унтан пирӗн дом, чуваши дом. Хӗрсе кайсах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр вара Мускавсемпе пӗрле Институт этнологии и антропологии Российской академии наук. Пире тӳрех каларӗҫ, сирӗн кӗнекене Японире вулаҫҫӗ, Америкӑра, Китайра тата ытти ҫӗршывсенче. Вӑл тӗнчипех саланнӑ, ну, саланать. Патшалӑх пулӑшнипе чӑвашсем кӗнеке паян кашни шкулта, мӗнпур муниципалитетри вулавӑшра упранать. Ҫавӑнпа та вӑхӑт тупса ӑна кашниех вуласа пирӗн халӑх пирки нумай ҫӗннине пӗлме пултарать. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Вӗсем пулӑшу кӳнӗшӗн нимӗн те ыйтма хӑнӑхман. Ҫапах та ырӑ ӗҫсем тӑвакансене аталанма пур майсем те туса пама тӑрӑшмалла. Вӗсене еплерех хавхалантармалли пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Енри ырӑ ӗҫ тӑвакансен йӗркелӳ ушкӑнӗн пӗрремӗш ларӑвӗ пулса иртрӗ. Анастасия Алангинӑна сӑмах. Чӑваш Енре 47 пин ҫын 1600 ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗнче тӑрӑшать. Пурте общество пурнӑҫне лайӑхлатас тесе ҫунаҫҫӗ. Медицина, вӗрентӳ, социаллӑ тытӑм тата экологи енӗпе вун-вун проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ вӗсем. Хула тата республика шайӗнчи уявсемпе ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Часах Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет. Волонтерсем Георгий хӑйӑвӗсем валеҫме тата асӑну ҫуртисем ҫутма тухӗҫ. Шырав ушкӑнӗсем те хастар ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вӗсен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. 32 ушкӑн ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне экспедицисене тухса ҫӳрет. Крым тӑрӑхӗнче, Ленинград, Новгород тата Мурманск облаҫӗсенче вӗсем 86 салтак шӑмми-шаккине тупнӑ. Волонтерсене хавхалантарма кӑҫал республикӑра ятарлӑ стандарт йышӑннӑ. Документра тӑхӑр енлӗ пулӑшу пирки сӑмах пырать. Ыркӑмӑлсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшни, кирлӗ чухне укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси, ырӑ ӗҫсем пирки информаци хатӗрӗсем урлӑ халӑха пӗлтересси тата ытти те. Ҫӗршывра ырӑ ӗҫсем тӑвакансен ҫулталӑкӗ иртнӗ май ҫак пулӑшӑва йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне парне. Пысӑках та мар, укҫа енчен те хаклах мар, анчах та чуна ӑшӑтать, хӑй хыҫҫӑн тасалӑхпа тирпейлӗх хӑварать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе кӑҫал 73 ҫул ҫитет. Ун умӗн республикӑри волонтерсен ушкӑнӗ ыркӑмӑллӑх акци ирттерме шутланӑ. Ӳркенмен ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитсе кил-ҫурт тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Раиса Корышева вӑрҫӑ ветеранӗ паян пӗчченех пурӑнать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн килти ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑрлансах пырать тет. Ун пеккисене техникумсемпе университетсенче вӗренекен хастарсем пулӑшма васкаҫҫӗ. Ангелина Клементьева Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ пухать. Пушӑ вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Пурне те волонтерсен йышне тӑма сӗнет. Эпӗ кунта Шупашкара вӗренме килнӗ хыҫҫӑн волонтерствӑпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхма шутларӑм. Мана питӗ килӗшет ытти ҫынсене пулӑшма, вӗсен вӗсен пичӗ ҫине пӑхса, вӗсен савӑннине курма. Кантӑксемпе чӳрече анисене ҫӗнӗ сӑн кӗртме, чаршавсене ҫуса якатма, урайсене сӗрме чи нумаййи те икӗ-виҫӗ сехет кирлӗ. Пире йывӑр мар, кинемейсене вара кӑмӑллӑ теҫҫӗ ырӑ ӗҫ тума ӳркенмен ҫамрӑксем. Ӗҫлени ҫеҫ мар, пӗрле ларса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни те пӗлтерӗшлӗ. Ветерансем чунӗсене уҫса вӑрҫӑ тертнӗ-ши пирки каласа параҫҫӗ, ҫамрӑксем вара ҫӗршыв историне лайӑхрах ӑнланма, мирлӗ пурнӑҫа ытларах хаклама вӗренеҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗр ҫурринче анлӑ сарӑлнӑ тимуровецсен юхӑмӗ пирки аслӑрах ӑру ҫынсем лайӑх астӑваҫҫӗ. Сӗтев илессишӗн ҫунман яш-кӗрӗме ҫитӗнтерес туртӑм паян та иксӗлмен. Калӑпӑр, 2018-мӗш ҫула Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни те ҫамрӑксене ҫак юхӑма явӑҫтарас тенинех ҫирӗплетет. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн архивӗ вара иртнӗ ӗмӗрти тимуровецсемпе паллаштарать. Совет саманинче вӗсене палламан ҫын та пулман. Аркадий Гайдар ҫыравҫӑн Тимурпа унӑн команди хайлавӗнчи сӑнарсен тивлечӗпе ҫӗршывра чӑн-чӑн тимуровецсем тупӑнаҫҫӗ. Ял-сала таврашӗнче чӑмӑртанакан яш-кӗрӗм ушкӑнӗсем ӑмӑртмалла тенӗ пек кӳршӗ-аршине, уйрӑмах ват ҫынсене кил-тӗрӗшри ӗҫпе пулӑшма пикенеҫҫӗ. Вут-шанкӑ татса е шыв туртса пама хапӑл ачасемпе ҫамрӑксем Чӑвашра та паллах пулнӑ. «Пионер сасси» хаҫатри статьясем вӑрҫӑ ветеранӗсене, тӑлӑха юлнӑ арӑмсене ырӑ кӑмӑллӑ яш-кӗрӗм пулӑшма тарават пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх архивӗнче тӑрӑшакансем волонтерсен урокӗсене те йӗркелеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем пирки тӗплӗнрех пӗлес текенсемшӗн кунти алӑксем яланах уҫӑ. Кунашкалли 22 ҫул каялла пулнӑччӗ. Раҫҫей мисӗ конкурсра Шупашкар пики Александра Петрова ҫӗнтернӗччӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ черчен пикен ҫӗнтерӗвӗ модель ҫулне суйланӑ ытти хӗре те ҫак ята тивӗҫме хавхалантарнӑ пулас. Акӑ тинех Юлия Полячихина Чӑваш Енре илемлӗ пикесем пурӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенткипе ҫамрӑксен хаҫачӗ паллаштарать. Вӑл чӑваш тата вырӑс филологийӗпе тата журналистика факультетӗнче вӗренет. Кунашкал чиперккен савни пуррипе ҫукки те кӑсӑклӑ пуль хаҫат вулаканӗсене. Хальлӗхе Юльӑн юратнӑ ҫын ҫук. Контрактпа килӗшӳллӗн унӑн ҫулталӑк каччӑпа ҫӳреме юрамасть иккен. Яшсенче ӑна ӑсӗ, ырӑ кӑмӑлӗ, вӑл ҫынпа лайӑх калаҫма пӗлни тыткӑнлать. Шӳтлеме юратакан каччӑсем унӑн кӑмӑлне каяҫҫӗ. Анчах йӗкӗт хӑйне ытла юратни килӗшмест-мӗн. Вӑл усал тата чӗрчунсене кӑмӑлламаннине ырламӑп. Нускине улӑштарманнине вара пушшех те, пӗлтерет Раҫҫей мисӗ. Вӑт ҫапла. Урамра вара чӑн-чӑн ҫуркунне. Студентсен чи кӗтнӗ уявӗ вӗҫленчӗ. Икӗ уйӑх аслӑ шкулсенче ӑс пухакансем куракана тата тӳресене тыткӑнлас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пулас вӗрентекенсен фестивалӗн гала-концертне ҫитсе килчӗ. Пӑлхануллӑ. Самантсем, ҫӗрӗпе ҫывӑрман каҫсем тинех хыҫра. Пур факультет та хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Чи хитре тата тӗлӗнтерекен юрӑ-ташша пӗр концерта пухнӑ. Шкул умӗнхи тата юсану педагогикипе психологи факультечӗн хӗрӗсем чӑваш ташшипе савӑнтарчӗҫ. Ҫурхи илем номерпе чи лайӑх халӑх ташши номинацире мала тухрӗҫ вӗсем. Туйӑм кӑшӑлне ыталать тӗнче, ҫӑлтӑрсем хӗвне савнӑ каҫсенче. Аслӑ шкулӑн ют ҫӗршыв ушкӑнӗн каччисем вара лезгинкӑпа куракансен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Каччӑсене пӗрле вӗренекен хӗрсем ятарласа тум ҫӗлесе панӑ иккен. Ӗнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗ паянхи пурнӑҫ ҫутинче хамӑр чунлӑха, уйрӑмлӑха ҫухатас марччӗ тесе тӑрӑшать. Ҫакна яш-кӗрӗм тӗрлӗ хайлав сӑнарӗсем урлӑ кӑтартать. Яланхиллех мода театрӗпе тӗлӗнтерчӗҫ ҫамрӑксем. Ку енӗпе вӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Технологипе экономика факультетӗнче вӗренекенсем вара ҫылӑхсене сӑнлакан тумсем хатӗрленӗ. Вӗсем «Костюм театрӗ» номинацире иккӗмӗш пулчӗҫ. Ҫыннӑн усал енӗсене тӗп тумалли пирки чӑваш тата вырӑс филологийӗн факультетӗнче вӗренекенсем те шутлаҫҫӗ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе вӗсем чи лайӑх режиссура кӑтартса иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара пулас психологсемпе педагогсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсен «Ё саспаллие» тата алфавит пӗлтерӗшне халалланӑ спектакльне чи лайӑх сценари тесе ҫирӗплетнӗ. Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен шутне кӗрет. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗлленме памаҫҫӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗршыври пушар хуралӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа чаплӑ уяв ирттерчӗҫ вӗсем. Шӑпах пӗр ӗмӗр каялла, 1918 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче, халӑх комиссарӗсен канашӗ вут-ҫулӑмпа патшалӑх шайӗнче кӗрешесси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫак кунран пушар хуралӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакансем, нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫленисем тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енри ҫамрӑк пушарнӑйсен йышӗ татах та пысӑкланчӗ. Вӗсен ретне тепӗр ҫичӗ ҫын тӑчӗ. Аслашшӗпе кукашшӗ пехилӗпе яшсем пухӑннисен умӗнче тупа турӗҫ. Инкек пулнӑ вырӑна кӳлнӗ лашапа тухнине те питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ аслӑ ӑрурисем. Паянхи пурнӑҫра ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата хӑюллӑ ҫӑлавҫӑсем пулмасан пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук паллах. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара пушар хуралӗн яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнчех. Кӑҫал кӑна чӑваш ҫӑлавҫисем 156 ҫынна ҫулӑмран хӑтарнӑ. Республикӑра ҫурхи сунар кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа вӗҫен кайӑксене тытма ирӗк параҫҫӗ. Ҫуркуннехи сунар миҫе куна тӑсӑлӗ? Сунарҫӑсен мӗн асра тытмалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлтеретпӗр. Ҫуркуннехи сунар кӑҫал 10 куна тӑсӑлӗ. Ҫапла ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ӑсан аҫисене, хур-кӑвакалсене, ҫавӑн пекех вольшнепсене хӳтлӗхре пытанса тытма юрать. Ухата вӑхӑтӗнче техникӑпа усӑ курма юрамасть, йытӑсемпе тата капкӑнсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫак япаласене ҫак япаласем тӗл пулсан пирӗн сотрудниксем, пирӗн ретра ҫӳрекен инспекторсем явап тыттараҫҫӗ охотниксене. Хӗҫ-пӑшал сӑмах пӗлтерӗшӗ хӑрушлӑх тенипе ҫывӑх. Ҫавӑнпа та унпа усӑ курнӑ чухне палӑртнӑ йӗрке пирки манмалла мар. Пӗтӗмӗшле илсен паян республикӑра пурӑнакан 16 пин ытла ҫынра пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 пин ытла пӑшал упранать. Кӑҫалхи пӗрремӗш квартал тӗлне тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче 180 ытла йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ку пӑшала упрассипе тата регистрацие вӑхӑтра тухманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗш числоран пуҫласа утӑ уйӑхӗн 25-мӗшчен пӑшалсене вырӑна-вырӑна куҫарма юрамасть. Ҫак регионсенче вӗсем Раҫҫей Федерацинче пирӗн 11. Ҫак асӑрхаттару футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пулакан регионсене пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та унта каяс текенсене инспекторсем хӗҫ-пӑшал пӗрле илсе кайма сӗнмеҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра ытти пысӑк ӗҫсем тунӑ май деклараци пирки те ан манӑр. Федерацин налук службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче черетлӗ деклараци тапхӑрӗ вӗҫленни ҫинчен тата кам-кам хӑйӗн тупӑшӗ пирки пӗлтерме тивӗҫнине аса илтерет. Налукҫӑсемшӗн ака уйӑхӗ уйрӑмах хӗрӳ тапхӑр. Деклараци йышӑнмалли вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май инспекцисенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Паянхи кун тӗлне налук тӳлекенсем 55 ытла деклараци тӑратнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 700 деклараци ытларах. 1 миллионран тытӑнса 10 миллион тенкӗ тупӑш илни ҫинчен 1900 ытла ҫын пӗлтернӗ. Вуннӑран пуҫласа 500 миллион тенкӗ таран тупӑш кӑтартнисем республикӑра тӑваттӑн. Унсӑр пуҫҫӑр 500 миллион ытла тупӑш илнӗ ҫын пӗрре пирӗн республикӑра. Вот. Малалла каласан, пирӗн вӑл енчен 23-мӗш, 24-мӗш апрельте декларационные кампании пуҫланӑ енӗпе день открытых дверей пулать. Унта пирӗн сотрудниксем пирӗн ҫынсене Чӑваш Республики гражданӗсене деклараци заполнять тума пулӑшаҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле деклараци заполнять тумаллине, унсӑр пуҫҫӑр хут ҫинче мӗнле ҫырмаллине тата электронный сервис пирӗн пур. Электронлӑ сервис тенӗрен халь килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче уйрӑм пӳлӗме кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пуррипе ҫуккине те пӗлме пулать. Декларацие паян усламҫӑсен анчах мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса, лотерея выляса тупӑш илнисен, хӑй тӗллӗн ӗҫлекен нотариуссен тата ыттисен деклараци тӑратма манмалла мар. Чӑвашсем ҫинчен чӑвашлах ят панӑ, анчах та вырӑсла фильм. Мускавра пурӑнакан пирӗн ентеш Елена Рябцева режиссер, сценарист тӑван халӑх йӑли-йӗркине тивекен кӗске метражлӑ «Юман» ятлӑ ҫӗнӗ ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Муркаш районӗнчи Макаҫи ялӗнче калӑпланӑ фильма ҫулталӑк каялла Хусанта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри кино вӑхӑчӗ форумра ҫӗнтернӗ проект тӑрӑх ӳкернӗ. Чӑвашсем ӑна мӗнле йышӑннине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Фойере йышлӑн пухӑннӑ ҫынсен хӗвешӗвӗнченех Юмана чӑваш халӑхӗ тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине чухласа илме пулать. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳкернӗ кӗҫ-вӗҫ кун ҫути курмалли фильма ҫыравҫӑсемпе артистсем, кино ӳкерекенсемпе журналистсем чарӑнми шӗкӗлчеҫҫӗ. Елена Рябцева. Вӑл пире ҫавӑн пек реквизитсемпе пулӑшма ыйтнӑччӗ. А пирӗн шкулта Людмила Васильевна Семенова ертсе пынипе, ҫавӑн пек куҫарнипе музей уҫӑлчӗ. Ҫав музейра пирӗн реквизитсем ҫавӑн пек ӗлӗкхи хатӗрсем питӗ нумайччӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗн хамӑр май килнӗ таран пулӑшма та тӑрӑшрӑмӑр. Эпир ҫавӑн пекех тата артистсене пурӑнмашкӑн вырнаҫтарма пулӑшрӑмӑр. Ман хам патра та пурӑннӑччӗ хӗрсем, каччӑсем те, анчах та пачах та вӗсене курман тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесессӗн артистсем ҫав тери нумай ӗҫлерӗҫ. Вӗсем ирхине ирех тухса каяҫҫӗ те сӗм ҫӗрле кӑна таврӑнаҫҫӗ. Мӗнле чӗтрӗҫ пулин те тесе шутлатпӑр эпир. Ӗмӗр-ӗмӗр хушши аталанса пынӑ чӑвашсен анлӑ тӗнче курӑмне 15 минутпа кӑшӑллама хӑюлӑх ҫитерни, паллах, пӗрре иккӗлентерет, тепре тӗлӗнтерет. 25 ҫын тӳпипе тунӑ ӗҫе пахалама килекенсен ирӗксӗрех шухӑш ҫӑмхи саланса каять. Мӗн пирки ҫак фильм пулма пултарать-ши сирӗн шухӑшпа? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Муркаш районӗнчи Ильинка тӑрӑхӗнчи ҫав юмана ӳкернӗ пек тесе шутлап. Сирӗн шухӑшпа? Ну, ман шутпа, Юман фильм ячӗ калать пек туйӑнать ӗнтӗ. Ку чӑваш халӑхӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ, тен, халапӗсемпе, тен, мифӗпе ӗнтӗ. Эп шутлатӑп, ҫав йышши темӑпа пулмалла. Ҫавна кӗтетӗп. Интереслӗ, ял халӑхне илӗртекен фильм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн вӑл Юман вӑл ялпа ҫыхӑннӑ япала, йӑл-йӗркипе пуль тетӗп. Ну, интереслӗ пӗлместӗп пока. Ман шухӑшпа вӑл Муркаш районӗнчи Ильинка таврашӗнче питӗ пысӑк юман ӳсет. Ҫав юман пирки мар-ши тесе шутлатӑп. Сирӗн шутпа мӗн пирки пулма пултарать? Нина Михайловна пирки, унӑн кун-ҫулӗ пирки, шӑпи пирки ҫавна курма килтӗмӗр. Нина Яковлева, Иосиф Трер пек кашни чӑваш пӗлекен сцена ӑстисемпе пӗрле ку фильмра палласах кайман артистсем выляҫҫӗ. Геннадий Айхин тӑван хӗрӗ Вероника халӑх сӑмахлӑхне пуҫтарма килнӗ хула каччине чӑваш юррипе ӑрӑмлать. Ӑҫта каян чӗкеҫ ҫумӑр витӗр, ик ҫунат тутарать шыв юхтарса. Куҫпа асӑрхайми авӑра туртса кӗрекен чӑн пурнӑҫри сӑнарсен калаҫӑвӗ кӗске, ҫукпа пӗрех. Юрӑ-кӗвӗ вӑчӑри куҫпа куҫ пуплевӗ урлӑ ҫитернӗ шухӑшсен тымарне тӳрех хыпашласа илме те кӑткӑс. Питӗ килӗшрӗ, тӗлӗнсе каймалла. Питӗ килӗшрӗ мана сценари. Пӗлмес эп ӗнтӗ театрта 57 ҫул ӗҫлесе мӗнле кӑна сӑнарсене выляман та ваттисене уйрӑмах питӗ нумай вылянӑ. Вара танлаштарма пӗлеп-ҫке-ха, мӗн лайӑххипе мӗн начаррине пӗлекен пулнӑ. Ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа мӗн тӳрех питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен ку сӑнар мана вӑл хӑйӗн чӑвашлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Чӑвашлӑх кунта пур. Унтан хӑйӗн философийӗпе. Куракана вилӗме улталаса ывӑлне упраса хӑварма тӑнӑ Хветуҫ карчӑк тата нумай шухӑшлаттарӗ-ха. Фильм калӑпӗ ытларах та. Мана тӳррӗн калани, паллах ӗнтӗ, вӑл лаши чунах выртмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпир хӑнӑхнӑ ытарлӑн калаҫма тенӗ пек. Ҫав ытарлӑ самантсем ӳкерӗвре, ҫак илемлӗ фильмра ҫитмерӗҫ пек туйӑнать. Вырӑсла каласан, мӗнле калас-ха та, символами, символсемпе. Хотя мӗнле пулсассӑн та ку кирлӗ ӗҫ, хитре ӗҫ. Эп режиссерне хӑйне, унӑн малашнехи пуласлӑхне кӑштах хам валли палӑртрӑм тесе калап. Маттур, мана килӗшрӗ вӑл, Елена Рябцова. Эп вӑл хушамата астуса юлап. Ҫав ун хӑюлӑхӗ пур, хастарлӑхӗ пур. Вӑл, мӗнле калас пулать, чӗрӗ ҫын тата шухӑшлакан хӗрача. Хальхи эпир хӑнӑхман ҫавнашкал кӗске форматлӑ фильмсем курма е калӑпӑр сӑмахран документлӑ фильмсем курма хӑнӑхса кайман. Эпир хӑнӑхнӑ хальхи вӑхӑтри сериалсем, калӑпӑр сӑмахран, е тулли экранлӑ фильмсем. Кунта ҫавӑнпа кӗскен татса пынӑ пек. Чалт, чалт, чалт. Япалана кунта ҫитмеллисем нумай пек. Вӗсен хӑш-пӗр вот пьеса ҫыракан ҫын кӑштах пулнӑ май, эп калӑпӑр сӑмахран кашни сӑнарне тата кӑшт кӑна темиҫе хушса калӑпӑр сӑмахран леш мӗнле калас сӑмах калаттарса вӗсене кашни асра юлмалла, курӑнмалла эп ӑна илмелли ҫын сӑнарӗ тунӑ пултӑм. Ҫитес вӑхӑтрах чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильма чикӗ леш енчи куракансем пахаласа хак парӗҫ. Унччен чӑвашсен ӑна ҫу уйӑхӗнче тепре ӑнланса ҫитме май пур. Елена Рябцева ӗҫне Шупашкарта иртекен тӗнче кинофестивалӗнче кӑтартӗҫ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн хутшӑнӑвӗ, ҫемье хаклӑхӗ, юрату пӑшӑрханӑвӗ, шкул вӑхӑчӗ. Пурнӑҫри чи кӑсӑклӑ самантсене кӑтартса уҫӑмлатасси ҫамрӑксен театрӗн тивӗҫӗ. Ӑна Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 85 ҫул ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлать. Ҫӗнӗрен тӗпленнӗ ҫуртра пӗрремӗш сумлӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Ӗмӗре яхӑн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ачасемпе яш-кӗрӗме чӑвашла тата вырӑсла юмах-камитпе, драмӑпа савӑнтарать. 85 ҫул каялла чӑваш ҫӗрне Ленинградран килнӗ Эдвин Фейертагпа Маргарита Фигнер режиссерсем пуҫарса янӑ ӗҫе артистсем паян та тивӗҫлӗн малалла тӑсаҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн ушкӑнӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Наци драматургине аталантарма проектсем тата та ытларах пуҫарнӑ. Ача-пӑча пултарулӑх студийӗсем уҫнӑ. Ҫак театра пулах ӗнтӗ шкултан пуҫласа паянхи кунччен халӑх умӗнче тӗрлӗ сӑнарсемпеле тухатӑп, халӑхӑн чун хӗлӗхӗсене тапрататӑп, е хурлантаратӑп, е савӑнтаратӑп. Пирӗн халӗ пуласлӑх пур, ҫӗнӗ проектсем пур. Ҫавӑншӑн эпир артистсем пурте савӑнатпӑр. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксен театрӗнче вӑтӑра яхӑн артист вӑй хурать. Ҫулсеренех вӗсем тӗрлӗ спектакльпе ытти региона тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен театр искусствин Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗнче палӑраҫҫӗ. Кӑҫал ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ Иосиф Трер «Морозко» юмахпа чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ тата виҫ кӗтеслӗ юратупа ҫулталӑк спектаклӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Кӗҫех сцена ҫине ҫӗнӗ ӗҫсем тухӗҫ. Тухса ҫӳремелли гранта ҫӗнсе илтӗмӗр. Эпир кӑҫал Ульяновск облаҫне кӗркунне кайса курасшӑн. Юратупа курайманлӑх спектакль лартасшӑн. Ӑна лартаканне эпир Мускавран чӗнсе илтӗмӗр. Вӑл Беляйкин Владимир Васильевич. Тата ӗнтӗ тепӗр икӗ-виҫӗ премьерлӑ спектакльсем тухмалла. Тата тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл пирӗн грант Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ. Вӑл асамлӑ вӑй пулать ӗнтӗ. Уяв каҫӗнче сцена ӑстисене Мари тата Ӗпхӳ республикисен Чӑваш Енри театрсен ӗҫтешӗсем ӑшшӑн саламларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Алена Алексеева, Олег Цыпленков. Кӗскен те хӑвӑрт чӑваш халӑх историйӗпе паллашма май пур. Шупашкарти Асамат кӗперӗ центрта курав йӗркеленӗ. Унта тӑратнӑ чӑвашсен тӗррипе ҫи-пуҫӗ тӑрӑх халӑх кун-ҫулне чикӗ леш енчен килнӗ ҫамрӑксемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Китай ҫыннисен ҫырулӑхӗ пекех кӑткӑс та вӑрттӑн чӗлхепе тӗрленӗ хӗрарӑмсен ҫи-пуҫӗ, кил-тӗрӗшре усӑ куракан сӗтел-пукан ҫиттисем. Пурте ҫакӑ ӑстаран та ӑста алӑ витӗр тухнӑ хатӗрсем. Пӗрчӗн-пӗрчӗн уйланӑ шухӑш тӗшшине пир ҫине сырса хӑвараканӗсем Екатерина Ефремова, Мария Симакова, Анастасия Андреева, Татьяна Петрова тӗрӗҫӗсем. Авалхи тӗрӗ ӑстисем, тӗрӗпе тӗрленӗ пирӗн аннесем, асаннесем пӗлсе, тишкерсе, мӗнле пулать шухӑшласа ҫак тӗрӗсене хӑйсен вырӑнне лартнӑ. Ҫавӑнпа та эп илтетӗп тепӗр чухне паллӑ ҫынсенчен, ӳнерҫӗсенчен, вӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Пирӗн тӗрӗсене вот малтан мӗнле пулнисене тытса пымаҫҫӗ теҫҫӗ хӑш-пӗр сцена ҫине тухакан артистсем те сӑмахран. Пирӗн тӗллев законӗсене темелле ӗнтӗ мӗнле вот тӗрӗ эрешсене мӗнле лартнӑ, ҫавсене сыхласа пырса ачасене парса хӑварасси. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ тӗрӗ чӗлхине паянхи кун тӗшмӗртекенсем чӑнах та сахал. Тӗрӗссипе вара ӗлӗкхи чӑвашсен тӗнче тӑрӑмне, кун-ҫулне вулама пулатех. Сыпӑнса пыракан сӗвем-сӗвем ҫип йӗрӗнче. Вот в 2015 году это когда я первый раз приехала в Чувашию. Пӗрремӗш хут чӑваша килсен пире тӗрӗллӗ шарф парнеленӗччӗ. Тӳрех килӗштертӗм, унта хӗрлӗ тӗс нумай-ҫке. Пирӗн патра Китайра хӗрлӗ тӗс савӑнӑҫа, телее пӗлтерет. Тата пирӗн тӗрӗсенче сирӗнни пекех пӗр-пӗр халап вулама пулать. Ҫӗнӗ кун акине тӑвакансен те мӗнле пур ҫав ҫӗр ҫинчех ӗҫлеме тивет мар-и? Ватӑлма пӗлмесӗр пархатар парнелекен ҫӗр-анне пекех кивелми тӗрӗсем хальхи ӑрӑва ҫул параҫҫӗ. Куравсенче ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе килни, пирӗн тӗрӗсене тытса пӑхса, пирӗн капӑрлӑхсемпе интересленни пирӗншӗн вӑл ҫав тери питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен Екатеринбург хулинче те, Тюменьре те, Санкт-Петербург хулинче те, унтан тата ытти хуласенче пулса та эпир чӑваш ачисене, чӑвашланнӑ ачасене хамӑр ҫумма пуҫтаратпӑр. Хурӑнташлӑ халӑх ҫыннисене те кӑсӑклантарма пултарнӑ курав тус-юлташ шыраса ҫул ҫӳреве тухиччен пӗр уйӑх юлчӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Эпир сирӗнпе тепре тӗл пуличчен вара пӗр эрне юлчӗ. Ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.